Noj qau lawm. Tsoom phooj ywg, tau noj qau saum roob laj no mas qhav li tiag. Noj qau phab hlav lawm. Noj heev tiag tiag, noj tau ntau tiag. Kuv yuav noj lub kuv ces nyooj luais. Kev, kuv tsis nqa hauv tus thaij mas. Qab tiag tiag lawm. Qaub tiag tiag. Thaij cov tsob txiv no. Txiv plug xwb. Tsob no, ib hnub no siav ces leej twg noj ces tuaj na, nyob mus moj na, tuaj kuv mam coj tuaj mus noj na, ntau heev na. Lub roob no ces ib thaj, tej no ces yog tib si. Pawg lug no nyob puag saum roob na. Pab saib kuv no, noj tawm pawg lug no xwb ntsia. Thaij no tsoom phooj ywg, thaij rau kuv cov, phwj cov tiv tam saib thiab wb thiaj li, lawv thiaj tuaj nkag YouTube coob. No mas qaub tiag tiag lawm. Kua si lawm no tsom thaij. Noj qab txawv, noj siav. Qaub tiag tiag. Qaub tiag tiag. Lub no mas, tsom thaij no tso. Lub no mas thiaj qaub na, tsoom phooj ywg na. Thaij no tso. Yog peb mus tua nas tag, tom qhov wb tua, sab tom no, muaj, swb tom qhov wb tua tom tas pob. Rov qab mus tua tom wb tua. Peb ua cua noj twg, qhov qub, nraum puas muaj dej, nqa tau no. Tsov pais no koj saib, thaij no. Seb puas siav koj. Daj rhuv koj pob. Ces thaij kuv noj kiag no. Tau ntev ntev mas tuaj noj ib zaug no mas qab tiag tiag, thaij no tsov. Thaij thiaj pom qhav. Qaub phab las. Noj tsis tau lub no.